Ei, me hakkame minikorniga koos mängima mängu Minikorni algoritm. Kas sa oled valmis selleks? Väga hea. Minikorni algoritm on üks väga lihtne mäng. Keegi kirjutab algoritmi. Minikorn on nagu robot, mis hakkab selle algoritmi järgi käituma. Ja ma tegingi ühe väga lihtsa algoritmi. Seal on neli sammu. Ja minikorn, vaatame, kui hästi ta sellest aru saab. Kuna te ei saa lugeda, mul on see paperi peal enda ees olemas. Minikorn, jah, täpselt nii. Kuna teie ei saa lugeda seda paperit praegu, siis ma ütlen kõva häälega käsu ja minikorn peab selle käsu täitma. Vaatame, kuidas ta hakkama saab. Valmis? Kas sina oled valmis? Siis alustame. Esimene käsk. Astu üks samm. Mis on minikorn? Ahaa, ta ütleb, et ta ei saa aru sellest käsust, see on liiga ebaselge. Kui pikk see samm peaks olema, sest minikorn võib astuda sellise sammu või ta võib astuda sellise sammu. Ehk ma pean ütlema sammu pikkuse. Teine küsimus on see, et kas minikorn peab astuma selle sammu edasi või hoopis külje peale või teise külje peale või hoopis tagasi. Ma pean ütlema, mis suunas ta selle sammu astub. Proovime uuesti. Mäng algab uuesti. Astu üks 5-sentimeetrine samm otse edasi. Nii, nüüd oli täpsem ja minikorn sai aru. Teine samm, vabandust, teine käsk algoritmis on istu. Minikorn vaatab mulle jälle otsa, ütleb, et see ei ole piisavalt selge. Kuhu ta istub? Kui kauaks ta istub? Isegi võib-olla kuidas ta istub? Proovime uuesti. Minikorn, istu oma pepu peale, mai paremale põlvele, nii kauaks, kuni sulle antakse uus käsk. Sellega on minikorn täitsa nõus. Ta teab, et ta peab istuma oma pepu peale, minu parema põlve peale ja nii kaua, kuni ma talle uue käsu annan. Enne midagi uut ei tee. Ja ma annangi talle nüüd kolmanda käsu. Tee trikk. Jälle ta ei ole nõus. Ma ei saa aru. Mina enda arvates teen nii hea algoritmi. Aga minikorn ütleb jälle, et see ei ole piisavalt täpne. Milline trikk? Kus see trikk peab olema, kui kaua see trikk peab kestma? Ma pean teile täpsemalt ütlema. Üldse. Ja, istu edasi. Ma saan aru, libean siin. Ja see peab olema ka trikk, mida minikorn oskab. Ma ei saa öelda talle, et hakka lendama. Ta ei saa seda teha. Proovime siis uuesti. Minikorn. Ja, ma ei tea, mis trikke ta oskab. Ma pean alustama sellest, et ma küsin. Minikorn, mis trikke sa oskad? Nüüd ta ütles mulle terve nimekirja ja siit nimekirjast ma valin välja. Minikorn, palun tee salto. Minikorn, ta enne öeldi, et istu nii kaua, kuni saad uue käsu. Nüüd tuli uus käsk, ta võib püsti tõusta. Ja ta teeb salto. Wow! See tuli täitsa hästi välja. Tubli minikorn. Nii. Mina pean natukene harjutama veel ta püüdmist. Ja nüüd läks minikorn jälle käsu vastu. Mina ütlesin tee salto ja tema tegi ühe, aga siis ta tegi teise otsa. Ma oleks pidanud olema täpsem. Tee üks salto ja siis jää oma kohale. Proovime. Minikorn, tee üks salto ja siis jää oma kohale. Nüüd tuli juba paremini välja. Ja nüüd meil on üks käsk veel. Ja viimane käsk minikornil on see, et palun kummarda. Ja jälle minikorn vaatab minu poole, ütleb, see ei ole endiselt täpne. Kuhu poole ta peab kummardama, kui sügavalt ta peab kummardama, kui kaua ta peab kummardama. Ja mina pean andma taaskord täpsema käsu. Palun kummarda niimoodi, et sa vaatad kaamera poole. Kummarda nii, et su kael liigub alla, muu keha on paigal
ja hoia kummardust 3 sekundit. Vaatame, kas ta nüüd sai. Nii, kaamera poole. 1, 2, 3. Tšau!